Pastor, umwene data adufashe gusenga. Wa wundi yari kamenagura ibicaniro, ni vya bindi nyene. Reka tumenagura ibicaniro vy'urushana, hanyuma twinjire mu bindi bintu. Mumuhe mikrofone turangize muri iyi minota 15 tuyisengemo, kuko twaje gusenga, twaje kugira nte? Haleluya. Reka duhaguruke twese ku maguru yacu. Haleluya. Tugeze mu mwanya udasanzwe, amen. Abantu bakiriye amajambo y'ubuhanuzi adasanzwe, haleluya, haleluya. Tugiye kwinjira mu mwanya udasanzwe, amen. Icyo Imana ivuganye natwe kuri iki gicaniro cyambara umubiri ku buzima bwacu, amen, haleluya. Imana ivuganye natwe amajambo akomeye, amen. Urushana rurarangirazanya no mu kwezi kw'izina rya Yesu, amen. Sinzi ibyo Imana yavuze ku buzima bwawe, haleluya, ariko kuno kwezi, haleluya, kurarangira ibyo Imana yavuze ku buzima bwawe byambara umubiri, amen. Ndagomba kumva abantu bariko barasenga. Tugiye kwinjira mu mwanya udasanzwe, tugiye kuzamura amajwi yacu, amen. Umuntu wese yubakire kuri aya majambo twumvise pasitori avuganye natwe, uhagarare kuri aya majambo, hanyuma utangure gusenga. Kaze muri aya masengesho. Data, mu izina rya Yesu, Mana, turahagaze kuri iri jambo ry'ubuhanuzi rivugiwe kuri iki gicaniro mu izina rya Yesu, rivuguruza amajambo yose yavuzwe ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Amajambo yose mabi yavuze ku buzima bwacu arangirana n'uku kwezi mu izina rya Yesu. Amajambo yaje kubuloka umugisha wacu, turavuze niba iki gihe cy'urushana mu izina rya Yesu, reka kirangizane n'uku kwezi mu izina rya Yesu. Ndatangaje amateka mashasha, ndatangaje ibihe byo gushitwa. Ijambo ryavuze ku buzima bwacu, reka rishyizwe mu izina rya Yesu. Ijambo ryiza ryavuzwe kuri twebwe, amajambo y'ubuhanuzi avugiwe kuri iki gicaniro, avuguruje amajambo mabi uku kwezi kwa kane. Ndatangarije ikirere, ndatangarije abarozi, ndatangarije ubu, ndatangarije abantu bari bose bari inyuma y'amajambo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ibigeragezo, ibigeragezo twari tumazemo igihe, abantu batagira ibyizigiro, batabona iyo biriko birasha, ndasenga izina rya Yesu, ndakubita hasi ibicaniro izina rya Yesu, ibyapeke izina rya Yesu, menagura tarumisa y'umuriro izina rya Yesu. Turatangaje, turatangarije ikirere, turatangarije ibicaniro izina rya Yesu. Umugisha utugereho, amasezerano atugereho. Ndamenagura, ndakubita hasi, ndakunagura, ndabwira ibicaniro bibi byose ubuzima bwacu kubateka n'uwo waje izina rya Yesu. Barashira ku Yesu, barashira ku Yesu izina rya Yesu. Amaporomosiyo atuzeko, mariage zituzeko, amaporomosiyo izina rya Yesu. Abagomba kuyiga, abubaka, abagiye kwihora, senga, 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 wisengere, wisengere. Iratangaje. Mu izina rya Yesu. Ndabwiye ikirere. Izina rikomeye. Kwa jina la Yesu. Izina ritangaje. Kwa jina la Yesu. Izina rihambaye. Ndabwiye ikirere. Izina ry'inkomere. Ndatangaje. Pasi. Amateka mabi yose. Mu izina rya Yesu. Nidegembya. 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 Mu izina rya Yesu. Reka gusamara. Senga. Sengera abana. Sengera umugabo wawe. Sengera urugo rwawe. Urushana rurangiye. Urushana rurangiye. Urushana rurangiye. Urushana rw'amajambo. Urushana rw'agasuzuguro. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natanga urushana rw'amajambo rw'agasuzuguro. Ibicaniro byo mu nzu ya papa, mu nzu ya mama. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ndatwika. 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 Ndarungikayo imbaraga. Ndarungikayo umuriro. Ndarungikayo umuriro. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. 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 Akira. Akira imbaraga. Hari imbaraga z'Imana ziriko ziragenda. Bamwe mugiye gutangura kumvika imiryango yanyu guhera ku birere, guhera ku bworo bw'ibirere. Abakasi. Imana iriko irakora. Imana iriko iragendagenda mu miryango. Hari ama operasiyo ariko araba, hari ama operasiyo ariko arakoreka, hari ama operasiyo Imana iriko irakora mu miryango, mu mago yacu. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Tangariza ikirere, tangariza ikirere kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karande mbi urushana rurarangiye rw'ubuzima bwanje, rw'umuryango wanje, rw'urugo rwanje. Ndatangaje ikirere kidatangaje. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire! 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 Narumika imbaraga z'Imana. Ndatwika mu izina rya Yesu. Ndategekesha. Turi imbaraga z'ubuzima, turi imbaraga z'abarozi, turi imbaraga z'abadayimoni, turira setani, turira murahiye, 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 murahiye. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Goyo, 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 Hari abantu bariko barabohwa. Hari abantu bariko barabohwa. Hari abantu bagiye kubona. Bagiye kumva. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ndatwika. Imbaraga Ndabwira. imbaraga z'Imana, Ikirere imbaraga z'Imana, cy'abadayimoni. hari imbaraga zururutse, numva ubushobozi bwururutse, ubushobozi bwururutse, turira, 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 turira abazimu, turira imiyaga mibi, turira imyanya mibi. Izina rya Yesu. Abadayimoni. Mwe mu izina la Yesu. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Ndakubita hasi. Abazimu bariko barashya, kubita, kubita abazimu, kubita abadayimoni, kubita imiyaga mibi. Hallelujah. Hallelujah. Fire. Umuriro, umuriro, umuriro. Jesus, Jesus, Umuriro, amajambo yose mabi bakubwiye ku bana bawe, ku muryango wawe, deliverance, waki, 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 wakire kuboho, wakire kuboho, wakire kuboho, ubushobozi wakire kuboho, ubushobozi bukiza, wakire ubushobozi bw'ijuru, amato yo gukira, amato yo gukaraza, mu izina rya Yesu. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, Chagabula, iyo migozi ku maboko, iyo migozi ku maboko, iyo nyatsi, ishe, ishe ku buzima bwawe, ishe ku buzima bwawe. Au nom de Jésus, imbaraga z'Imana z'ubuhoro, wacina leta, wacina leta, wacina leta, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, umuriro, umuriro, Imana ikugezeho, Imana ikugezeho, Imana ikugezeho, izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Wacina na Yesu, mu izina rya Yesu. Hari abandi nubwo umushumba atarakugeraho, nubwo umwungeri atarakugeraho, Imana yakugezeho. Umumarayika ariko ararengana mu maranje, ariko aracagagura iyo migozi, izo mbaraga zikugose, izo mbaraga zikugose, izo mbaraga zikugose, wacina na Yesu, umuriro w'Imana uhagaze kuri iki gicaniro, ndarungikayo, kwa jina la Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, au nom de Jésus, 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 mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, witegeze, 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 ibyari biboshe amaguru, ibyari biboshe amaboko, ibyari biboshe, iyo migozi iracikagurishe, iracikagurishe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, wacika na Yesu, gerageza, uritegeze, uritegeze, wacika na Yesu, wacika na Yesu, abadayimoni bose, imbaraga z'ikuzimu, imbaraga z'abadayimoni, zigose umuryango, zigose mariage, wacika na Yesu, wacika na Yesu, wacika na Kristo, severa, vera, severa, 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 mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Muvemo, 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 Senga, senga, muvemo. Imbaraga, hari imbaraga z'Imana zigendagenda muri Kristo. Nubwo umwungeri ataragukorako, wizera Imana iri hano, iriko irakora ama operasiyo adasanzwe. Kimbia, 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 kimbia. Uramurekura, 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 uramurekura mu izina rya Yesu. Uramurekura mu izina rya Yesu. Uramurekura, uramurekura mu izina rya Yesu. Sohoka, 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 sohoka. Nubwo nubwo umwungeri ataragukorako ibiganza, wizere ko imbaraga z'Imana ziriko ziragendagenda, Imbaraga z'Imana, ziriko zirabohora. imbaraga z'Imana, imbaraga Hari z'Imana. iminyoro iriko iracika, Fire, fire, fire. hari iminyoro icika, hari iminyoro iriko iracika. Toka, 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 toka. Ubushobozi bw'ijuru, ubushobozi bw'ijuru. Wacika Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uramurekura wa mpemu, uramurekura wa mudayimoni we, uramurekura mu izina rya Yesu, uramurekura, turategetse, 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 rekura, sohoka, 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 imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga, moto, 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 urahiye, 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 Izina rya urahiye, urahiye tu, murekure, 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 mu izina rya Yesu. Opa, pasi, bamwirinda, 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 toka, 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 bayo, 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 toka, bayo, mwirinda, toka, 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 bayo, kimbia, kimbia, bayo, kimbia, go, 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 sezera, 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 kimbia, kimbia, sezera. Mpemu yarakomeje gukiza yerakiza Mpemu abohora izina rya muntu wese abohora ingozi izina rya Yesu Kristo ushaka kwiga imigozi yose iboshye ukuboko kw'Imana kandi ibyo bicaniro bakorewe mu izina rya Yesu Jesu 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 Baba wa milele sasa tunasema asante Yesu, leta ufungulivu katika hekalu lako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaharibu nguvu za giza. Baba, tunateketeza pepo mbaya. Yesu Kristo mwana wa Mungu, moto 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 kutoka mbinguni, moto ulande pepo zote mbaya. Baba, ufungulivu, leta ufungulivu katika hekalu lako Yesu, jitukuze kama Mungu Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye natawala. Betize Yesu. Asante Yesu. Baba, tunasema Baba, tunasema Baba, tunasema asante Yesu. Asante Baba. Asante. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Tenda miujiza na maajabu. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Ayo mashina y'Imana yacu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Tushobora guterana iya kabiri ntacyo byonona. Abantu urushana rurangiye batera iyindi. Asifiwe Yesu. Mukwiza Mana, mu izina rya Yesu Kristo turasengeye umwe wese muco yakoze, umugwirize, umuhe umugisha mu buryo bwose. Abatanze rigira cumi ubahezagire, abatanze amashikanwa ubahezagire, abatanze amashimwe ubahezagire. Umuntu wese icyo yakoze umugirire neza, uzubibibukire ko kumwe wibuka Tabita, Mana nawe uzubibuke, Mana uzubagirire neza. Ibi bicaniro bubatse bize bivuge mu gihe gikomeye, mu gihe cy'intambara, mu gihe cy'amageragezwa, mu izina rya Yesu urushana rurangire ku buzima bwabo, urushana ruhere ku buzima bwabo, intambara zihagarare ku buzima bwabo. Mana ubahezagire. Urakoze Mana, turagushimiye, turagukengurukiye Mwami, ko waduhezagiye mu ijambo ryawe, ko watubwiye ko imvura igiye guhera. Tukaronka agahengwe, tukaba mu mahoro, tukaba mu munezero. Urakoze Mana, turagushimiye, tugukomeye amashyi menshi, dushima izina ryawe, izina rya Yesu. Uze kwigora kweri mwe ku iradiyo, abaza kugirwa amahirwe ndazi turagirwa neza. Imana ibahe umugisha.